But I want to start with an apology on the basis that ngesikhathi ngipreparisha ukuza kule nkonzo angizange ngithole kahle ukuthola my third Bible, which is my Zulu Bible. Ngeke nazi nina ukuthi zibantathu lezi Bible masekwenziwa lo msebenzi. Ilesi ngesi eyona yona engiyifundayo ibe le yasekhaya yesiXhosa ibe yesiZulu. This time around ngithole just lezi ezimbili, lesi ngesi nale yasekhaya ngangayithola lesithathu. So ngiyafisa nje ukuthi nazi ukuthi hleze isiZulu sami sibhimbe noma hleze kwasona nje singabikho. Ngiyacela ukuthi nazi ukuthi akunabani noma kunamuntu engimcwasile, kodwa ukuthi ngesikhathi ngilungisa akuzange kufinyelele ekuthenini ngisithole sona. Kodwa ngikhe ngayifunda le verse engifisa ukuhlala kuyona, ngiyifunda ngaso sona isiZulu. Ngabuya ngayifunda ngesingesi, ngabuya ngayifunda ngesiXhosa. Ngiyacela uba ngabana sibambe kule yesiXhosa iBhayibheli le verse, kodwa zontathu ndizozisebenzisa. John chapter 10 verse 28 unamazwi athi, mna ndizinika ubomi obungunaphakade, azisayi kutshabalala naphakade, akukho namnye uyakuzihlutha ezandleni zam. Zinto zintathu ezi, mna ndizinika ubomi obungunaphakade. Okwesibili, azisayi kutshabalala. Okwesithathu, akukho bani onako ukuzihlutha ezandleni zam. Mongameli wam, I am using this verse as per the briefing you gave me. Xa efuna umfundisi uMsibi ndabuza, yi-memorial service le? Wathi no, it is a healing of memories. Ndithi mna ke healing of memories, wathi it is a memorial service / healing service. Ndathi Mongameli kulungile masibe siyiyeka. Andiva kakuhle le nto ye-theologians ezovele zithi memorial service / healing service. Kodwa naxa ndihleli ndimcenga uNkulunkulu ukuthi andenze ngiqonde lokhu umfundisi athi ngizokwenza. Ngathi mase ngibuka le program ngafika ibhaliwe ithi healing of memories. Ndase ngiyazibuza ukuthi why kungabhalwanga memorial service kodwa kubhalwe healing of memories. WasuNkulunkulu engambulela ukuthi kahle kahle ayikho kufa okwenzakalisa abantu abasele ngasemva, kodwa zinkumbulo zabantu asele behambile ezidala into bangabana osale ngasemva onzakala. And so kahle kahle asizanga zokukhuluma ngokufa, kodwa kahle kahle sizolungisa noma sizophilisa inkumbulo zabasele ngasemuva. And so that is why izobizwa ngoba ngabana it is the healing of memories. La indida khona ukuthi yini edala ukuthi inkumbulo ibe zizo ezonzakalisayo ngaphezulu kwesigameko sokushona komuntu. Kungoba inkumbulo zinamandla okuthatha isigameko esidlulile zisisondeze sibe ngathi sinamhlanje. It is only memories that have the capacity yokuthatha into yayizolo isondeze ibeke ibe ngathi yenzeka namhlanje. And so njengoba nihlela pha njena
nikhumbula abazalwane abanye benu bane-memories ezithi ubaye bekhona ubani namhlanje ngekusenzeka ukuthi nokuthi akwenzakaliswa kungabikho kwakhe kodwa wenzakaliswa yinkumbulo yoba ngabana ubani namhlanje ngesenza ukuthi nokuthi kodwa bangcwele ngivumeleni ngithi in the midst of your memories of them, don't forget what they were. I'm not saying don't forget who they were. Did not forget what they were. About who they were and what they were are two different things. Uba ngabana bebengobani ngoba andibazi baziwa yinina kodwa ngicela ukuhlala endawo ithi bebezintoni ngoba leyo ndiyayazi bazalwane bami ngoba lo mbhali endime kuye uthi labantu asibakhumbulayo uba ngabana they were not Christians, we would not remember them in a Christian setup. And so what they were is that they were Christians. And if they were Christians, it means they are followers of Christ. If therefore they are followers of Christ, ithetha bangabana bafuza uKristu njengoko bengabalandeli bakaKristu. Ubangabana bafuza uKristu uthetha bangabana njengoba naye wafa wangcwatshwa kodwa ngosuku lwesithathu wabuya wavuka nabo njengoba bafa bangcwatshwa basezavuka. Ngoba what they are is more powerful than who they were. Bazalwane bami ingase niyibambe le ndawo uyabona Christians don't die but Christians depart. Amakholwa awafi kodwa amakholwa ayanduluka. Iyo lento adomboli ayithethayo athi kwakukho isitebi kukho noLazaro athi isitebi sidla kamnandi uLazaro esikivuthuluka etafuleni yesitebi kodwa listen to the language athi lombhali safa isitebi sanwatwa ithi wafuLazaro wathwalwa. Kamanye amazwi there is a difference. Onke yesifa uyangcwatshwa onke yesifa uyathwalwa but Christians don't die. Yes. And so aba sibakhumbulayo namhlanje bayingxenye yalaba abaqabefayo basuka bathwalwa ngoba noxa nina niye nahamba nayohlwayela umzimba onokonakala kodwa kuvuke umzimba ongenakonakala. But Christians don't die but Christians depart. Abayele ncwadi kaJohane sinikwa imfihlelo yamazulu eyoba ngabana abo bathe balamkela igama likaYesu bamvuma yena njengenkosi nomsindisi. At the moment yokuvuma kwabo they receive ubomi obungunaphakade. Oh Ivani, it does not matter which version you use when you read this part. Whether you use English, it will say, I give them. Kwixhosa izothi ndibanika. In the Zulu one izothi ndibanikeza. Ekusho ukuthi lento ayishoyo uJesu is in the present tense. Ulombhali xa bethe baliva ilizwi lami bakholwa kimina ndibanikeza ubomi obungunaphakade. Ngamanye amazwi abazalwane esibakhumbulayo ngabo abathe baliva ilizwi lakhe bakholwa kwigama lakhe and immediately bazuza ubomi obungunaphakade. Immediately. Ndiyafuna le nto siyibambe.
xa unikeza umuntu a-gift nithi yini konje nginikami a-gift isipho. Alright, mase sikhumsha sithi yini sisi? Present. Ngoba a gift is always given in the present. Ubomi obungunaphakade is a gift. No one can claim eternal life. But ubomi obungunaphakade is a gift given in the present to those who believe in Christ, so that if they may live when lizayo they continue living, because in this life they received eternal life, and in the afterlife they still continue to live. Yolento atu Yesu okholwayo kum nobefile wadlubomi noko nosube sidlubomi khona kum angasayi kuze afe, ngoba he or she has received the gift of eternal life. Then there's a second part to this. Why bengafi? What does it mean to receive eternal life? Udompaleka ethetha ukayibhala umthithaya indawo yesibini ke leyo athi ababhubhi uthi ngesuku athi ngesixhosa they abachabalali athi ngesingisi they are not destroyed. Ndicela uqala kule ndawo yokuqala, ndicela ubuye umvakaleni, ndikhe ndafunda ibali apha. Elibali lithi kum uthe xa efika lo wabhuti wayeseselelesi emnqamlezweni noJesu, uthi mayefika emasangweni ezulu kwanombuzo obuzwayo kuGabriyeli, kwanombuzo othi wena uzothini apha? Wathi lo mfana nama ndiyazi. Wathi pho ufike njani? Wathi yindoda ithe namhlanje. Uthi wabuza uGabriyeli, uyayazi umnqango wenkonzo kwalipicala? Wathi andiwazi. Wabuza pho uzothini apha? Wathi yindoda ithe namhlanje. Uthi wabuza uGabriyeli, uke wayikhokha itikiti lesonto yini? Wathi hayi, angikaze ngakhokha itikiti. Uthe wayihamba iklasi? Hayi, angikaze ngahamba iklasi. Uke waya kwibhaptisma? Hayi, angikaze ngabhaptizwa. Uke wakonfirma? Hayi, angikaze ngakonfenywa. Pho uzothini la? Wathi lona hayi, indoda ethe kumngwa namhlanje ndoba nawe eParadeskabao. Niyabona bazalwane bam, akunandaba uba ngaba nantoni kobubomi esuphilayo, akunandaba uba zingaphi conventions ozihambayo, akunandaba zingaphi imanyano kuzo. Esinendaba ngako ukwazana nokwaziwa nguJesu. Kodwa ukuze usawufa babobomi esibudlayo uzuze ubomi obungunaphakade. Yona nje lo mphakathi eyona lexabiso kobomi esibudlayo, asimpahla nazambatho, ayikukutya nakonwaba, ukuthola umnqamlezo ngengqobhoko nangenguquko, ngoba siyazi abangabana liyeza ixesha lokuntuluka. Athetheke le nto yesibini lo mbhalo athi they are not destroyed, they are not distracted. Ababhubhi, ndiyafuna ke le nto nizoyibamba, andiyazi nto nje uba ndizoyibona ndizoyixelisa kanjani. Xa esithi lo mbhalo ababhubhi noma abatshabalali, ukhuluma ngale nto kuthiwa yi-divine preservation, ukugcinwa nguNkulunkulu. Bazalwane bam, imani Nkosi, mhlawumbi sizozwana, angazi uba sizozwana kahle. Ukugcinwa, the divine preservation. Imani mhlawumbi nizoyazi le nto, andazi nokuthi nizoyazi. Ibisi noma ubisi ulithengile lase lafika kwi-expiry date, lolubisi luyajika lube yini konje, lube ngamasi. Oh, ka lamasi nawo efika kwi-expiry date, did you know uba ngabana ayathathwa nawo kwenziwa icheese?
benikwazi lokho. And the more ihlala kwayona lo cheese is the more it becomes tangible and palatable. Bazalwane bami, the more ihlala, that means njengoba ngabana it is within the divine preservation. Xa ngabana i-expirisha kwentala ixabiso layo liyenyuka. Xa i-expirisha kwentala ixabiso layo liyenyuka ngoba amasi cost more than ubisi, uchizi cost more than amasi. The more i-expirisha, the more ixabiso likhula because it has been preserved. Nibaboni ngathi bafile nje abafanga when they expired. Decide ixabiso labo liyalatshintsha bangena in the divine preservation. How blessed. Yona nje komphakathi abasalambi abancane kuba even though they expired kwelaqala kodwa kwelaqala. Oh, baby. Hey. Imani ndikakhulumela zabantu. Imani nanke nayizwa lento ba andiyazi ubiyenzeka ngazulu kodwa ivamisile maXhosa. Ngathi engazange abanayo negusha umuntu ephila engazange negusha ndithi igusha hayi masiyeke igusha iduri inkukhu engazange abanayo nenkukhu ephila nizomzwa ukuthi uyavela uthi uyagodola udinga inkomo umbuzo ngoba ngabana ungazange ushiye nenkukhu njena uzodinga inkomo kakwenze njani sizayithatha phi inkomo ungazange ube nayo nenkukhu kungoba bazalwane bami eguquka eyakwelaqala utshintsha ivelu yakhe njengebe ngenanto kwelaqala kwelaqala kunezinto zonke. The question is how yenzeke njani lo nto le. Imandi ngichazele yenzeke njani. Imandi ngichazele yenzeke njani. Ithi le yami incwadi when you talk about the divine preservation. Ithi le yami incwadi kuye kabuzwa kuJohane. Xathwa yeJohane bake ngokubona bangubani bavelaphi. Wathi uJohane hayi andibazi baziwa nguwe Nkosi. Yathi xa iphendula isithunywa sibakhomba abantu. Uthi ngelo xesha banxibe ezimhlophe ingubo bamke emhlabeni ingubo zabo abanye babo zimanxeba bamke emhlabeni abanye babo belele begula bengenanto engathi bangaphakama kodwa xa babona lo mbhalo babona beqathula benxibe ezimhlophe ingubo. Kwanombuzo kwenze njani? Yathi impendulo basuke bahlamba ingubo zabo egazini lemvana. And so igazi spells life to the lifeless. Igazi says let there be life. And so nota bengebe mayaka xa befika ngapha yana bazuza amandla amatsha ngenxa yegazi lemvana. So there's a divine preservation. Abatshabalayo. If Paulus uzawuthi uthi sihlwala umzimba ononakala kuvuka umzimba ongenawonakala. Uthi sihlwala umzimba onokufa kuvuka umzimba ongenakufa. Ngoba into yenzekileyo noxa befile kodwa ababhubhanga, noxa befile kodwa abatshabalalanga, even though they die but they are not distracted. Kuthatha uphungula uvayisi wami amadodana onibalisela lento uthi uthatha uphungula kunobaba wayenengane yakhe yodwa eyintombazana phakathi kweingane ezingabafana. And so le ntombazana wayithiya usinegugu ngoba ethi ligugu lwakhe le ntombi. Uthi ke baba uphungula le ntombazana yabona ngumfana, lo mfana noko kwabonakala ukuthi inkulumo iyahlangana. Wazi umfana wathumela abakhongi kulolu kosinegugu. Ubaba wayizama lento ukuyilwa yayizama kodwa woyisakala egcineni. Inkinga nayo ukuthi
akafisa ukudedela intombazana yakhe eyodwa ayizele. Uthi ke thatha uphungula ngalamini ekumele ukuthi intombi ke ngoku ihambe iye ngale. Wandulula bonke abantu tata. Wathi ndifuna uba nelizwi nomntana wami. Ngibale nihamba phambili. Uthi yena xa behambile abantu kuthiwa sisixhosa ke kuthiwa luduli alazi ngesizulu. Xa luhamba uduli lucula ingoma zobhiyoza kuba kubo basa intombazana emzini. Uthi ngexesha utata hleli nale ntombazana kweca akathethi uthi ulithexwaka. Intombazana ihlela ilindele amazwi oyindulula. Lo tata xa eqonda inoba aba bakude kufuphi kwelaxa wangena ekamereni wolanda ishambhoko imvubu yakhe waxa esiza kuSinegugu. Wathi kuSinegugu, uyabona ndakukhulisa wena ngokuthanda wena wasuka wabona abafana ezweni. Wathi exesha azamdulula wamnikeza imivumba ebalekayo. Xa egqiba umbethe wathatha ihashe wamkhwelisa phezu kwalo walibetha emva wathi hamba yodibana nabo phambili. Xa uSinegugu ehamba uhambe lila egqizisa igazi. Xa efika kwelaxa wafona utata ekwelaxa wabuza ngaphaya, uSinegugu ufikile lapha? Bathaba, yebo baba usefikile kodwa isimanga indlela afika iyona ayithandeki. Wathi ubaba kwelaqala angibuza ufike njani, ndiyabuza uba ngabana ufikile yini. Bathi laba yebo ufikile. Niyabona abazalwane bami asinandaba uba abazalwane bafike benjani kwelaqala noma ilizwe libashayile lababetha bafika belila akunamsebenzi esilongezoba befikile ekhaya ngoba ekhaya bayosula izinyembezi ekhaya kuyophela inhlungu ekhaya nokufa akusekho. Ngoba kubalulekile ukuyofika ekhaya. Inyembezi azinamsebenzi, amanxeba elizwe awanamsebenzi. Okusalayo esilonge sibangabana uyofika ekhaya khona ukuze ekhaya uyowulindelwa sisifuba sika-Abraham. Apho khona kuyosulwa inyembezi, apho khona kuyophela inhlungu, apho khona nokufa kungasayibakho. Yokugqibela sendiniyeka mBMC sesigoduka. Eyokugqibela uthi lo mbhali xa ethethayo akukho namnye obaxuthayo esandleni sami. Ndifuna unyeka ngayo ke le ndaba. Hayi lo mbhali akukho namnye obaxuthayo esandleni sami. Endifuna uba ngabana kule ndawo ndiphume kwabantu abahambileyo, kodwa ndizama ukusondela kuni nina abasalile. Endizokuthi kuni, you are safe in the hands of God. Ewe andithanga azenzeka izinto, andithanga izinto azizukwehla, kodwa ndithe you are safe in the hands of God. Andithanga uzawuvuka ulale uthibeleke ebhotolweni, andithanga isimo sizawutshintsha, kodwa ndithe you are safe in the hands of the living God. Bazalwane bami, andiyazi oba ngabana yintoni edala uba uJesu asebenzise eli ligama elithi esandleni sami. Uthi akukho namnye onako ubathabatha esandleni sami. Ndike ndenze inkonzo tata uMsili, ndisenza le nkonzo nje ndiyayeka ngokumaBMC. Xa ndisenza le nkonzo ndiyenza le nkonzo ndibeka le vesi ekuJeremaya ndithi njengobumba esandleni sombumbi ninjalo nina esandleni sami. Mamelani ke into endimangazayo ngale ndawo endigqiba uyikota. Andizwa nto ethi kunento erongo nezandla zombumbi, kodwa ngizwa into ethi kunento erongo nobumba. Lithi noxa lihlele ezandleni kodwa limana ukwaphuka
kodwa lihleli ezandleni. Uyabona ke akathi lambhali ningophuki, akathi lambhali there is something wrong with you kangabantu usophuka, kodwa lambhali uthi njengobumba esandleni sombumbi. Ma-BMC ndivumeleni nditsho uba ngabana kulo mhlaba siphila kulo athi mawisile olu hambo soluhambayo lunengozi, olu hambo lunentshaba, sezithunywe nguwe mayenzeka intando yakho. Akunamsebenzi makwenzeka ntoni empilweni yakho, akunamsebenzi ukwaphuka kwakho as long as uba ngabana ungasukanga esandleni. Yeah. Yeah. Nansi into esigcinayo, sigcinwe nje sisandla, sigcinwe nje sisandla. Uthixo wami, sigcinwe nje sisandla. Thandi ndingichaze into eyenzeka ndifika eThekwini, ndiyayeka ngoku. Ndathi ndifika eThekwini, abangaziyo ufika kwami apha eThekwini ndabekwa kwaNdengezi, kodwa phaya eKlephayi xa usiya kwi-second staff meeting uye ePine Town, indlela esuka kwaNdengezi eye ePine Town idlula ngakula mahlathi angasemonastery yamaRoma. Angazi ukuthi niyawabona na. Ma uhamba laphaya indlela yakhona ayikho straight, iyajika ithi iphinde inamahlathi abone kakuhle. Ndihamba pha kwabandazi bakhe bahamba ngemoto ehamba mina, ayihambi imoto yango-60 nango-80 mhlawumbi ayihambi, nango-120 ayihambi imoto yam. Andiyazi bayenza njani abelungu, ihambela phaa phezulwana kwezaa speed. Xa ndihamba ngalaa moto yaphaya ekhaya ndijika kulaa magobhe ndibona intombazane entle. Uthixo wami, ndingangixeleli mama uSlomo, ndibona intombazane entle endaqa ndiqhuba imoto yam phaa, ihleli le ntombazane entle kanjani. Ndaxa ndiyibona ibeka isandla le ntombazane, xa ndiyibuka indlela enxibe ngayo iqomba umhlenyani sisi, uba ngaba nabe ungenzekanga bendinomisa mntasekhaya. Nto njengoko ingxaki yam yinto endinayo esandleni, ndiyamdlula ingathi andimboni kodwa ngaphakathi ndabe ndimncomile uba ngaba nomhle kakhulu. Xa ndidlula kulo sisi umhle, ndaxa ndijika ikona kwavela usisi omdala ongathi noko seliqina nembonakelo yakhe ayikho ntle, naye uveza isandla. Ndathi noxa imoto yam ihamba nje ngespeed esiphezulu ndakhawuleza ndatshenja down, akuba iibreaks azozoyimisa, ndayimisa ngegiya. Xa ndifika ecam kwakhe wathi lo sisi molo bhuti, ndathi molo tata. Wathi ndibona ispidi ohamba nganam ndiyasibona mama. Wathi ndicela ilayisensi, ndathi yimama mandizayikhangela. Into eyenza uba ngabana kwahluka isandla salo sisi nesala sisi wokuqala, into endibokwe ngulo sisi wesibili indichazela uba ngabana unegunya lokundimisa. Esi sandla sakhe sinamandla okundimisa. Xa ndinodlula esi sandla ndizawulala ejele. Xa esithi uYesu niseyife ezandleni zakhe, uthi akukoomadimoni, akukobathakathi, akukozimithingi ezihleli ngegama lakho eziyawunqoba wakuba isandla esinegunya sokunqanda zonke izinto zime How pressed. How pressed. How boss. How. akathi asizuhlala imithingi, akathi awuzudiskaswa, akathi akuzuthethwa ngawe, akathi akuzuthethwa ngawe, kodwa uthi zonke ezo zinto azizukwenza nto. Hey. Hey. Ngoba kukho isandla esinegunya esinqanda zonke izinto. Yiyo le nto adlombhali ndiyamthanda u-Isayi kodwa ethethayo akathi imililo ayizuba khona, kodwa uthi akukho mlilo uza kutshisa. Akathi amanzi olwandle awazulantyuza, kodwa uthi akazukuntyulisela. Akathi izixhobo azizukhandwa, zikhandelwa wena, kodwa uthi azizukunqoba. Ngoba noxa zikhona nje kodwa isandla, kuba isandla esinamandla. Uthi kuJesu nihleli kweso sandla ma-BMC, uthi noba kwenzeka ntoni kodwa yonke into eyenzekayo igqithe esandleni sakhe.
noba kungacetshwa ntoni kodwa izodlula esandleni sakhe. Hlalani ke kwesi sandla, hlalani kwesi sandla, ningaphumi noba kwenzeka ntoni. Hlalani kwesi sandla, ningaphumi. Nayazi ingozi yokuphuma yintoni? Ingozi yokuphuma yile ndayenza mina eseminari. My biggest mistake, ndifumene ipizza bhatata umsibi la pizza le freeziweyo inama instructions yoba ngabana ifakeke i-oven at this heat for these minutes. Ndaqomba ukutya kokutya mani iyadlala le nto, ndilambile mna ngoku. Ndayifaka ndanyusa i-heat zancipha i-minutes. Nyhani ndayibona xa ndiyijonga pha ngaphezulu, ndayibona i-crispy, ndaqomba i-right, ndayikhupha. Ndafika pha ngaphezulu iliqokoqoko nyanyani, nakhona ingasalumeki ngoba iyaqina pha ngaphezulu. Ndaqomba ngabana hayi ke kulungile xa ingadleki ngaphezulu, into engaphakathi yona iyadleka. Xa ndivula ngaphakathi, ezinyama zingaphakathi azikakavuthwa. Ngaphandle it's overcooked, ngaphakathi is not yet cooked. Ngoba inkinga endiyenzileyo kuyifaka at a higher heat, at a lower time. Bazane bam, ningaphumi esandleni. Xa uhlala esandleni zisitsha noba zitshisa izinto, kusalungisa into engaphakathi. Ungaphumi esandleni xa uzibona ingathi sendilungile kanti ngumphandle olungileyo, umphakathi awukakalungi. Yile nto uJesu, hlalani apha nithandaza khona ukuze ningangeni ekulingweni basuka baphume esandleni. Babazane bam, asisebenzeli ngaphandle kule nto sikuyo, kodwa sisebenzela ingaphakathi. Yile nto uPawulos noxa umntu lo wangaphandle uyesonakala, kodwa wangaphakathi uyehlaziyeka emandleni. Ndiyancenga noba kwenzeka ntoni, ningaphumi esandleni sakhe. Nasi isandla esinamandla, nasi isandla esiqanda izinto ezigqityiweyo ngempilo yakho, nasi isandla esoyisa amagunya obumnyama, nasi isandla esinamagunya phezu kokufa, nasi isandla esinqanda kungekenzeki. Usibone sowudlula nabo bakhusi bawudlule kanjani kanti udluliswe sisandla. Nasi isandla esithi xa ngabana kugcothwe umqa kuthiwa uzudlula apha, sisuke sona ngokwaso sikujombise. Nasi isandla esinamandla. Athi uJesu akukho namnye onako ukubasusa kuso. Inkosi yomusa, inkosi yothando, manigcine imlondoloze esandleni sayo esinamandla kuKristu inkosi yethu. Amen.